Selamat malam. Ini cara mengobati batuk dengan menggunakan obat tradisional, yaitu sente wulung atau ya sente wulung itu seperti ini. Tapi ini yang wulung, tapi yang ungu, bukan yang hijau ya. Ini yang hijau. Nah, ini seperti ini wulung. Alat dan bahannya, siapkan karet dan plastik kecil, gunanya untuk menampung air dari sente wulung tersebut. Pertama-tama sente kita potong bagian daunnya, nah, pakai gunting seperti itu. Nah, terus plastik kita masukkan, ditutup atau di tali karet yang kuat supaya nanti air dari sente tersebut tidak keluar. Ditutup rapat-rapat seperti ini. Mohon maaf, ini karena malam jadi agak kurang, penglihatannya kurang. Jadi ini sentenya seperti ini, wulung, sente wulung, jangan keliru sente hijau ya. Nah, seperti itu kita rapikan dulu seperti ini dan ditambahi tali rafia supaya lebih kuat dan airnya tidak bocor. Untuk membuat tarian mentelung. Nah, kalau bahasa mentelung, supaya airnya jangan sampai putus. Nah, jangan sampai putus, supaya airnya nanti langsung masuk ke plastik itu. Kasih beban Atau dikasih beban gantolan watu atau apa, batu. jangan di Kurang lebih 1 malam ya mas. 1 Paginya malam, diambil, nanti paginya diambil, terus lalu diminumkan ke orang yang batuk, bisa anak-anak, bisa orang tua. Insya Allah untuk obat tradisional dari Jawa ngijabai sekali. Nah, sudah cuma seperti itu. bikin lagi. Kita bikin lagi yang kedua, dipotong dulu. Nah, dipotong pas ininya ya, dari ujung tangkai yang ke daun. Nah, seperti itu. Kita tutup dulu dengan karet tadi yang kuat supaya air nanti tidak bleber atau tidak tumpah keluar. Yang kuat-kuat. Gugup di setting. Ini pemeran utamanya yaitu Mas Suryadi. Ini obat dari nenek moyang kita. Insya Allah hijabai sekali. Batuk bronkis ya mas ya, batuk parah ya mas ya. Batuk parah pun insya Allah bisa sembuh tanpa ke dokter. Dan ini anak saya pun nyoba 1 kali 2 kali sembuh. Ini buat pengobatan orang lain lagi. Dan jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Udah sampai sini dulu, kita lihat besok pagi. Terima kasih, selamat malam.